Yn y darlleniad heddiw, nathon ni glywed Iesu yn dweud, "Mae fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw, fe fydd fyw." Nawr, sut ydyn ni yn gallu byw bod ni wedi marw? Dwi ddim yn gwneud lot o synwyr, ond mae Iesu'n ateb y cwestiwn yna I ni'n barod. Mae'n dweud, fe yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Os mae Iesu yn gallu marw a dod nôl yn fyw, mae'n gallu gwneud yr un peth I ni. Pan ydyn ni'n marw, ni'n cael mynd I byw yn y nefoedd gyda Duw. Os ydyn ni'n credu yno fe. Dyna'r peth pwysig yw credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Nawr mae'r adnod yma yn werthfawr iawn, a mae'n werth cofio'r adnod yma. Felly, heddiw fi eisiau chi I feddwl am ffordd creadigol I ysgrifennu'r adnod allan. Achos pan ni'n ysgrifennu pethau allan, mae'n gallu bod yn haws cofio. Felly, ffeindiwch cerrig yn yr ardd, neu dail, neu beth bynnag, a ysgrifennwch yr adnod allan. Fi wedi bod mas yn casglu cerrig, a fi wedi ysgrifennu'r adnod gyfan, a fi'n cofio'r adnod yn dda nawr. Mae fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw, fe fydd byw. Dwi am I chi, a phobl Dduw I gyd. Ddeall mor yr ithro fawr ydi cariad y Meseia. Mae'n lletach yn hirach, yn uwch ac yn ddyfnach, na dim byd arall. Dwi am I chi, a phobl Dduw I gyd. Ddeall mor yr ithro fawr ydi cariad y Meseia. Ddyfnach, a dim byd arall. Eisiau tri.